Ntsuag nyuj yam tsob poj lag. Mus nyam nrov tab yau lawm. Tim tus twb ntaus pom los sis. Tso tias mus dej no li xwb ces ntshai tso nam tib na tso lag ko, mus rau pob nyuv. Yog. Tso, kuj ya lawm. Kuj ya lawm. Yau lawm, yau zus xwb mas. Mas tuaj yam. Tsis muaj zaub, tsis tau hnub, tsis tau hnub li zaub. Zab thaj pham tus nrau zais yuav swb, tso tes ncaum tswb no xwb. Ho ntev las. Txug los ces nrau las ces. Yuav lub tsis hab kas yau lawm, yog tus tshuav. Tus twb tsis tau thaj li tsis tau nrog, yeej txhab ib tug tus twb tseem xwb li as. Cov nyuag tso mus, txib phaj tus, yog tib txib phaj tus no txib phaj tus muaj li lag lag. Yau lawm as. Yog. Nyuj tau cuam tau nim. Pem no yog tuaj nyuj lav cuam no no koj thab txib yeej tuaj. Tsam poj lav tuaj. Lawv tus twb tsis rhu li hab as. Ua tus cov xwb. dab tsi. Muaj tus vaj nyuag tis zam zuag, zam laj txwv muaj tseeb a. Neb tsis tau yuav txhua kub li os.